dođu ti ovdje ovi ljudi, znaš, Kanađani i tako dalje, najviše ti Kanađani, pošto oni ti veze u ničemu nemaju, on ništa ne zna. Onda treba kupiti malo ljeplo da nešto zalijepi i da sastavi ovo, ne zna kako ću, gdje ću kupiti ljeplo, kako se to lijepi. Pa jebote Bog, pa znaš ništa, ja došao jedan dan, nešto ujutro, bilo to popodne, kaže onaj šta si ti radio, tamo me pitaju kad sam kupio ove lijekove i ovo neko zajebavao sa svojim vitaminima, šta si ti danas, kakav si ovo ono, pitaju oni, znaš, svi Kanađani, šta ja znam, uglavnom to sve na engleskom se reši. A rekao, ništa malo jutros prefarbao, rekao, stan ofarbao ono i evo sad došao, rekao, jebi ga, taj nisam umoran, šta ja znam, viću večeras će me sigurno malo noge boliti, rekao, prvi dan, sutra završavam i tako. Ti, kaže, farbao stan. Pa ja rekao, stari mi je u Hrvatskoj, deda umro, ko će? Čuj, ti to farbao. Pa jebote Bog, kaže, šta si to ti radio, kako ti, kaže, znaš? Pa šta ću tu imam, znat jebote, nije Pitagorina teorema, nije, ne znam, nisu matrice treba rješavati, nije linearna algebra. Čuj, šta trebam, kako si ti to uradio, sam ovo ono, šta god ti radiš, kaže, nisi ti to valjda sam, kako si ti to? Pa jebote ljudi, čuj, kako ću? Kad sam ja bio mali, kada se meni to radilo, došao stari i rekao, danas se farbaj, fataj se mačka. Štaš drugo jebote? Znaš šta znači fataj se, znaš šta znači mačak, fataj se mačka i radi. Nema tu šta, ja ću odgletovat, tiš dogodne, kaže, gletovat ili ne znam nija i tako. I tako si ti, što si naučio jebi ga, nema šta nisi naučio. Ti sam promijenio, kaže, bombinu u Volkswagena. Pa ko će jebo, vidiš još nekoga ozada, niko ne sjedi, sam promijenio. Moje ruke, nisam ja. A jebote ljudi ovdje kad te počne pitat kako si ti znao, on šta god to ne zna, on ode, doktor ovo, on ode na Google. A jebo mater da njima ovdje sad kad neko ukinuo Google, ja bi se ovdje sa ljudi bacali sa zgrada, svaki mogu bi sad ovako kameru uzeti pa pokazati kako se bacaju sa zgrada, kad bi se Google ukinuo i ne znam, Bingona i šta već ima, Mozilla jebena i šta ja znam. Jo, viš ovi neki mladi fino sjede ko ja nekad iz pizzerije pa se malo to priča, jasno, nema toga više, pričaju seru. I onaj, kaže to, šta bi on tamo Vladom priča, ovdje iz Beograda on igrao fudbal, tamo oni neki treneri, ovdje kanadski, on uči djecu. Znamo mi kako ćemo mi učiti djecu, kaže, igrat fudbala, pa ode na internet, pa mu se djeca sudaraju glavom, pričao sam ti jednom, ma katastrofa su bolama, nije klašna, nego triplo klašna katastrofa. I kaže ovo, jer pazi, ja njemu kažem, pazi, ja se nekad iznerviram, pa njima ne mogu da kažem kako smo mi učili, nije bilo kod nas bolan Google-a prije, kakav Google, i ti Windowsa, vaši jebeni Windowsa, ja mu kažem, kad se iznerviraš ti, ne moraš ti više na engleskom pričat, ja kad se iznerviram, ja engleski zaboravim, ja ne znam riječi ni engleskog, ni španskog, ni italijanskog, ja ne bi znao da mi fali da umrem, ja bi umro, ne bi znao, kad ti njima hoš da se ufuraš, poš da im objasnim, onda ja miješam taj naš hrvatski, dalmatinski, pa to, kad počneš pričat, to te njevi naš ne razumiju, toliko se ja uzbudim da ti njima hoš kazati. Eko, znaš kako ti je kod nas bilo? Mi nismo imali Windows, ali smo imali, svaki u glavi imao ugrađeno okno, kod nas se je zvalo to okno ili prozor, dupli prozor, na moru bio prozor i škure, a kod nas bili dupli prozori, znači dupla okna. I kad ti hoćeš nešto da saznaš i ovo, otvoriš, brate, taj prozor i onda s prozor, onaj šta ima, je to završio, jesam, dođe, ovo, ono, i tako se mi sporazumijevali. To je naš bio prozor, to okno, i plus drugo okno ugrađeno ti u glavi. To ti je taj softver nama što je to ugrađeno i kad je tebi neko ugradio, možda Kulin Ban, ne znam nija, ugradio to okno, ti si od tada sve znao, nije tebi trebalo nešto da pitaš. Malo sjedneš neko, ako uzmeš knjižicu neku, uzmeš neku veselu svesku, malo dopuniš to znanje i šta ja znam, neko te dadne i gotovo. Ti na taj prozor izađeš, sve saznaš, neko prođe, važi, vidimo se, čujemo se, 5 minuta. To je bio internet taj. Kroz prozor, škure otvori, ako ti je malo, ako ne duva, nije kiša, otvori škure i ti sve znaš jebote. Pričaš, onaj naiđe, prošao, sad mu javiš, komšija s drugog okna, šta ima sale, nema, ne, sve u redu, važi, čujemo se, vidimo se, sedmica, osmica, već znaš gdje si u 6, gdje si u 8, nema tu bolan priče. Kako, traži Google, joj, ne otvara mi se Google. Ma bolan ne uči, bolan sa portala, uzmi barem neku knjigu, on ufati se Google portala, govorim, zove Kanađan, šta god on tamo googla, joj, kad odeš, kakve oni glupost pitaju, onaj jedan pita, neki dan na nekom forumu za Volkswagen, nešto da pogledam, onaj pita, odakle se kaže, ono na daljinski može,
otvoriti auto na kojoj daljini. Pa hodaj od auta bolan, pa što odmah saznat, pa dok ti pitaš, dok ti neko, što najgore te budale, ne znaju tebi ni odgovore, on ne znaju ni da ima taj remote ili daljinski, to su konji, dupli konji, zvinite konji, nisam na vas mislio, nego na ove druge konje. Joj, majko moja, okno ugrađeno je nama, ne moraš ti njemu objasniti na engleskom, okno ugradio neko tebi u glavu i ti bolan sve znaš, ne treba tebi više ni Google, sam treba bez Google nešto da prevedem na neki jezik kad nekom pošaljem Arapu ili nešto pa da tamo prevedem, ne moraš sve jezike znati jebote svijeta, umrećeš ne znat sve. I tako, joj, Bože moj, kako ti to znaš? Pa znam, eto tako, jebi ga. Slučajno, rekao je, dobio na lotu znanje, kako znaš ti. Joj, pa to ti najgreši ba kad se uzbudim, mogu ja na engleskom to da kažem, blokiram se, počnem na našem govorim, aj jeben ti gospo, upalim se čujte, eto kako se upalim, ne znam više ni koji jezik pričao, kako bi prihajal, joj, my gosh.